long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tini Bubagrani thansani maro bodol bodol phainano khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! Tipra Motha! Oi! Bubagra! Oi! Chwng oro Dosra kami ni kaisa nokla panda o chwng phai manjakha. Hwnkhe aro chwng sai mankha je kaisa lamsokmung panda. Hwnkhe apni song bo bodol ni tini Tipra Motha o join khlai, abo kisa sai khna ridi tai apni rok. Ang khai age TPF khlai tongmani. Khe TPF ni ideology no hamjagwi tongmani. Er moddhe loge ei idaning je khnakha je bo BJP bai jot wngkha hinwi, abono ang chajak dia bai, Bubagrani loge hamjakma aro thansani maro ang phai. Hwnkhe tabuk apni jehetu Tipra Motha ni eba khe Bubagrani je ideology no hamjagwi phaikha, hwnkhe tabuk apni ni bisingtwi sara Tipra haste gwnangwi je tabukbo TPF ni je ideology no hamjagwi tongnai, borokni thani apni ni kobokmung tamo tongnai? O borokno bo ang thansani maro phaina bagwi kobo. Acha, thik ase.